Sa ibong kan wala toong pagpapatanid kan Department of Health Bicol sa peligro kan paputok, may mga naitala pa man giraray na mga naputokan sa pagsabat kan bagong taon. Sa datos na ipigpaluwas kan ahensya, uminabot na sa 33 an kaso kan nairehistrong naputokan, poon kan Disyembre 21, sundo kasuodma, Enero 1, 2024. Pinakalangkaw sa Camarines Norte, na may 13 naitalang kaso, sinundan kan Camarines Sur na may 12 kaso, apat sa Albay, saro sa Catanduanes, Masbate asin Sorsogon. 6 anyos na lalaki gikan sa Tabaco City an pinakaaking na biktima kan paputok. Mantang 52 anyos naman na lalaki gikan sa Camarines Norte an pinakamaedad. Iko-compare po talaga natin noong December, I mean, noong 2022 na surveillance period, for December 21 to 31 na monitoring period, ay mas mataas po ito ng 65%. Kasi naka-account na po tayo doon ngayon ng 33 compared po last year ng 20. So that is 65% increase on the number of cases po related to firework-related injuries. 11 an nalugadan sa kamot, 10 man an nalugadan sa braso, 10 man sa tabay o bitis, mantang 10 man sa may parte kan pandok arog kan mata, asin apat sa may parteng tulak. Kwitis an nangengenot sa may pinakanakalugad na paputok na uminabot sa 13. Sinundan kan improvised cannon o boga na uminabot sa walong kaso, anom sa Five Star, duwa sa fountain asin lusis, asin saro sa plapla asin sparklers. I know tapos na ang pagsalubong ng bagong taon, but still may mga mangilan-ngilan pa rin, ano, nagpapaputok. But so we encourage everyone na wag na po, iwasan po natin ang paggamit ng paputok. And also, isa pa sa gusto namin i-advocate dito sa kagawaran is kung halimbawa man po ay meron po na mga naputukan pero hindi pa po sumasangguni sa ating mga hospital or mga health facility po, nananawagan po kami na sumangguni po tayo para po mabigyan ng lunas kahit po simpleng injury lamang ito. Mientras tanto, sa datos kan departamento, pinakalangkaw ngunyan na naitala nindang naputukan kung ikukumparar kan nagtalikod na 2022 na uminabot sana sa 20 kaso. 14 kan 2021, mantang anom an naitala kan taong 2020. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.